cerita dun sana Ambon dan sama lasuk. Malu ambo menyebut nang kacau-kacau warna, tapi biarlah terpasu dicarian jalannya. Kenapa nak kini ndak muah diatur? Kenapa nak kini ndak muah diajar? Kenapa nak kini ndak tepat waktu? Ndak on time in time? On time. On time in time. Nyo on time in time lo cik leh. Bagus ndak? Karenanya lah ibu-ibu kaja makan kalaman. Ambil nasi sepiriang kama anak bayi yang makan kalaman saja pandai berjalan. Baraka bodoh induk-induk kini ke? Ada anaknya nak mentua kuah, pasti anaknya madam. Ndak namuah di parantian dah. Bulia diuji. Minangkabau mendidik ndak asah kari makan pintu basao. Dia awak ndak bakaja anak kata oto ayahnya, bakaja anak kata hunda ayahnya. Kanda anak nan baturi endek orang kini mendidik. Kok leka kadang misuak nang gadis-gadis nang bujang-bujang kau ingat-ingat tu. Itu. Mendidik anak kau saja kena makan, pintu tutup. Barangkali generasi kau generasi biatehinyo salah pakai pempes mah. Iya ndak? Bodoh ndak mama papa? Tanyuan ke mama ke papa tu lah kadang gini kuah. Waktu mama ndak berasia pipis, ndak berasia cebok malih talok dia mama laki Sarawai. Pasti jawabnya ndak. Kenapa anaknya suruh menyimpan ciri 2 jam sehari? Logika mama gini kok ndak jalan dah. Kalau mendidik Minangkabau itu dari sabalun nadoh, maka Minangkabau itu mendidik 3 bulan di kandungan ayah sabalun jatuh akara ibu buruak coba lah tasure untuklah sudah sorang-sorang. Kita nan utang manapati nan pokok lai bau sao. Alun kawin ayah jo induk ledolah mulai orang mendidik. Ba man kau ulang mendidik. Kalau dia empang lawi kau banaiin Syria. Sudah Syria naik kanak-kanak main bau 2 hari ketiga sudah tu. Syria lah naik mayuang lah tawang lah dikata wa mak lah. Alah ko, lah mak wan. Kuah. Kalau ke baru mahang suak ko. Aduhnya lagi adek mama jo ayah. Bain balon dan siupiak kau. Ko. Kini kan indah. Anak awak kakawin mana ku antanggal inyo mah. Ndak tantu rinyonya sedang datang bulan donyo sedang tanggal cantik nang ketujuh dinyo. Menurut hakikat kaji, kalau kadisarahan anak jo kalimah suci dengan khotbah nikah dan kalimah suci harus barasia. Berpuluh ribu di Padang ke sejak tahun 80 orang nikah datang bulan. Boleh dicek perkawinan ke pengadilan agama dete. 3 tahun sampai tahun, 5 tahun, 6 tahun paling lama carai. Boleh cek dete. Amba bisik-bisik tindak resmi penelitian amba mah. Kiranya gagal nikahnya lantaran datang bulan ini. Barang tak salah mai kabar dosonya taruh tiap hari ko. Jadi pendidikan kau ndak sekadar mendidik ngalah doko menganang-angannya. Hebat jo nak kabau pada wak lain. Ndak tara kau dianjanu ujung susu tu do nyo jilek dan anaknya tu mah. Ndak ada orang mantang kepala kabau tu kan susu induaknya dah. Dia awak bertolong tu. Entah aku ndak bertolong. Tu mang kau manjo anak-anak kau. Induk-induk ke penutup pak. Banyak penutunya. Anak menangi hampek. Kau lah berkali-kali kami ulang wak. Tapi dek basobok lo pertanyaan yang sama. Anak menangi kakinya papilin. Anak menangi kainnya basah. Anak menangi makan minumnya lunado. Susu suuk kida. Anak menangi hanya lun mandi. Dah itu perkau nak dalam baduang menangisnya. Di induk-induk nan dalang-dalang kini kau pak. Anak menangis nyuagiah buayan mah. Anak menangis kakinya pilih nyuagiah buayan. Nyukicuh siang hari malam anak kau. Takui talua kangui. Takui iko kano nyo sarang menyemu yang kain. Kain kariang minyak kayu putih diminta anak. Laba pilin kaki menangis. Buayan nyo nyuagiah mah. Jadi kalian kau lah masakkan kicuah namanya kau. Pantas mengicuah lah kadang orang tua-tua. Anak menangis alun mandi biasanya kalau agak tinggi risiketek menangis anak baca lihat di induk sesuatu tu mah leko 9 mandi ndak kowe mandi dulu sata panca dari paru indua saja nan diminta anak sampai nyoba lia baraka pasti jo tangih kalau tertumbuh kendaknya
Itu kata tauhid, kata kaji itu. Tu mangkonyo awak di rahim ibu tu menyusu empu tangan. Kalau lah gadis-gadis kuah minta pitih kaya kain duaknya tak tumbuh kandaknya. Bantu sarabi kene kuah mukonyo sekali mah. Iyo semok sekali nyu mengambok tu. Hah? Iku kejadian. Dek karena lah pasai kanainan tadi. Malah adona lebih parah kalau awak di kampung-kampung kau anak basi siaknya orang. Dek menangis tiuk sanjo menangis arika maghrib. Aba balian dok dek induknya mah bagi rantai je banang pencono aba laki engka muncul anak tu mah. Nan indah ado sama sekali nambah cucu engka anak. Lai punya pikiran awak beranak. Nauzubillah. Kain kariang diminta anak, buayan diagia. Pikirlah balian. Karena mangati ingi cenda. Ambo ampe anak mo nak do buai seorang lahiran. Hah? Iya. Dari siko turunnya teman ko anak ambo kan ndak anak induknya dah. Malayan induknya anak ayah kok. Awak apa kamu kan? Ndak perlu lo digalan. Dari siko tatkala berdempak sifat jamal ju sifat jalal antara ayah ju induk tubuh ayah tagoyang malompeknya dari balai-balai samsu kamarullah taruh kasurbi bantan karem ibunya tu mah. Si sampai hilang kah? Ambo yang punya anak. Tanyalah ke induknya kalau tidak percaya. Sianan tahu, anyu surah induk nan tahu anaknya sianan di kandungnya. Tidak tahunya orang lain kan tidak tahu tu. Jadi koko perlu awak ulang-ulang balik, awak kunyah-kunyah balik. Lai batu awak mendidik go. Awak ndak berhasil cipo awak ndak talok lah ke Sarawak do. Anak disuruh 3 jam sehari pakai pempes, basuruh pakai lemak pea. Dalang awak kau lai jadi go atau terlalu berhasil. Iko perlu awak pikirkan ulang. Didikan Minangkabau. Dalam Minangkabau saja kau makan pintu basao. Anggap pelo babui dimakan anak pintu basao. Supaya anak bisa dibatuai. Karehnya ngecek kain dua itu nyoayah dari lekang anaknya mah. Tapi kalau anak lah lapeh gini, memotong senyo jonda suuk kida gua de andeh le. Kalau ndak sabar, persoalan mengendarai kendaraan gua paling jelek untuk seluruh Indonesia Sumatera Barat lah. Sumatera Barat ya. Ambolah mau kelilingi dunia Indonesia gua apalagi luar negara lah ke Eropa ke Amerika mau. Anam paling buruk itu pengendara motor, mobil Sumatera Barat. Punya kesan nak baik yang mau jauh orang gini. Pantas jadi tu apa tadi? Minang sana dolanya lah jadi kapau sesernya betul. Kalau kapau kan sembarang lalu saja. Tapi hebat anjing yang lain. Kesal kancang-kancang awaknya ke melinteh, nyu tahan badannya supaya nak melinteh, tentu dia ke kecelakaan. Hah? Berhenti ya. Berhentinya, nyu ilaan tu. Mangalosohnya tu balik kau dia. Dilaannya awak tu. Tapi awak enggak. Watak ya. Watak lah sulit awak menyabutnya. Memang kau gak karya, mula takut sawananya tadi mah. Lain tak bisa karya mak ngecek kau cowok ke produser KPH tadi. Lambuk-lambuk salah mak je. Tapi kenyataan hari ini kau yang terjadi gitu. Banyak falsafah nantakan doang di dalam itu. Ba'a mangkau rumah gadang membelakang jalan. Ba'a mangkau rumah gadang padang tonggaknya 6 baleh. Ba'a mangkau tonggak 20 ah. Ba'a mangkau tonggak 20 ampe. Ba'a mangkau atoknya lanti. Ba'a mangkau